Huriani tuhata namanghiuton permingguan di Bagas Joro songoninang sudi ruas ni HKBP Pasar Minggu nama dohoti permingguan melalui live streaming di Inganan Nabi tapasada marohata tapuk kama perminggota di Manugoton marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Sai pabotohonom mudo tuau dalan hanguluan, gok dolas niroha diadopan ni bohim, akka hasurungan niroha do di siamunmu saleleng ni lelengna. Haleluya. Martangi yang mahita Ali Tuhan debata pergugu na suatu dosan nama dok mauliate rohami tuho ala di papatar ho dohot tuak kasih pilih begu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham, saya payam marihami rodi pinoparnami barita nauli, jala pararat mai tu saluhut bangso, asa bicar sodang ni hasangapon mi dohot diakana hudul di hahulomon, dohot nani linggoman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Tangiho kamu ma patik ni debata, ima patik parjulu satu patik pasapuluhon. Patik parjulu, ahudo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganomu dang jala dang jadi sumanomu, manang ahana di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan Aek na di Toru ni Tano, yanggo tunggabi si Sobaon manak sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata,
yang gosoture dalanna ai honauhumna dusugut akkana marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaono mari maula hamu nasa siulonmu alai anggo papituhoni ari paradiana ni Jahoba de Batam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe namagibati hutam ai dinaono mari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia duibana di ari papituhoni di baheni do bahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangapommu do na torasmu asa martuaho jala liling mangulu di tano nanilehon ni Jahoba de Batam diho patik paonopon unakko mamunu patik papituhon unakko mangalakop patik pawaluhon unakko manakko patik pasiahon unakko olo makatidakkon hata nasotutu maralohon donga jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lubuna manak kudana manang dia pe ugasan ni donganmu beha padok ni debata taringot tupati nasa pului odo ahu do Jahoba de Batam ninna debatata pargogo na suatu dosan jala parimas siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna lo disudut patuluhon ro disudut paupaton pinopar ni akkana sugoro hadiau alai asido rohaku di akkana maribu-ribu akkana marholong ni roha diau naso mangalaosi patiki atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon patiki ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar patikmi amin. Tapauduk bema rohata diadopan ni Tuhan debata tatopo tima dusata nagudangi ali Tuhan debata amanami pargogo na suhatu dosan para siroha midahami na dangolon narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hasahato dohami tubu jaledang arong haporsiaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibil sian akkadalanmu macai gudang do pangalosion nami di patikmu alai ingut mahami ali Tuhan alani dengkan nibasam dohot asini roham
sayunang paingot-ingot akadusa ni haposon nami, dohot pangalosion nami, say ingot mahami hobar tuasi ni roham, dohot dengan ni basam ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Laus tabigima baga-baga ni debata, taringot tu hasesan di dosata. Songonodo pakaholongi ni debata di Portibion. Polado anak na nasasadey di lehon, asa unang mago ganuk na porsea di ibana, asa hanguluan na saliling nililing na di ibana, hasangapon ma di debata na di ginjang. Amen. Hatani debata epistel di mingguta sadarion dienet do sian barita nauli nasinurat ni si Markus biddu sada mamuka sian ayat 14 saha rodi ayat 20. Markus sada ayat 14 120 marsikat cori mahita majaha. Alai dung dihurukon si Yohanes, Roma Yesus tuluat Galilea majami tahun barita nauli ni debata. Dungi dinamardalani ibana di topi ni tau Galilea, di idama si Simon dot si Andreas, dongan saamani si Simon na sumampakon jala nasida tu tawi ay pajala do nasida. Pitor ditadikon nasida majalai laos mangihuton ibana. Dungi manigor di jauh manasida gawi ditarikun nasida ma amanasida si Sebedeus na diparawi rabdohot akka anak gajianna laos rodo nasida mangihuton ibana ima sahatna martuado akka natumangihon hatani debata jala naupyaupsa. Amen. Oh
tidakkon ma haporsiaw tay, songon na hinatidakkon nidong atas haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuan ni si Maria, nagabi-gabian siat to di porbadia adorak suabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di pangumuman ni silatus nama tetarpazal do ibana di hau pinor silang. Natuat tubanua toru dung ditanom namula mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo lahu huntul siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan nyala Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai nama dok mula mangulu sogut daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tikting HGBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Patuluhon Dung Epipanias 24 Januari 2020 sada. Topik Minggu asinirohani debata napaluahon. Sada rumawi namar ragam. Kosong sada tulu hali parmingguon. Hobartu haputusan ni sermon perhalado di tanggal 30 Desember 2020 nunga diputuson ia parminggota di patupama tuluhali songon nasomal masuk pukul 7.00 WIB manogot bahasa Indonesia, pukul 10.00 WIB Arian bahasa Batak, pukul 10.00 WIB Botari bahasa Indonesia. Jala di patupa mai sian hari Minggu tanggal 7 Februari 2020 sada. 02 Pertanyaan wilayah kelas sidi dohot sermon-sermon. A. Di hari Jumat tanggal 5 Februari 2020 sada pukul 10.00 WIB mulai ma patupaon ni huriatta pertanyaan wilayah kelas sidi dohot sermon-sermon. Alani pinangido matusude ruas dohot perhalado keluarga, dewan-dewan, seksi-seksi, dohot guru-guru sekolah minggu, asaro madohoti pertanyaan ini. Jala di patupa huriatta do secara live streaming. Asa sude ruas wilayah mangihuton acarai di bagas tabe. B. Jadwal pertanyaan wilayah di gereja Boy Mata Jaha di buku Tikting Naungadong di Hitabe. 03 Panitia Jubileum 50 tahun HGBP Pasar Minggu. A. Di hari Minggu sedarion 24 Januari 2020 sada mulai pukul 10.30 sahatu pukul 22.00 WIB di Patupado rapot panitia pesta jubileum 50 tahun HGBP Pasar Minggu maringanan di ruang serbaguna gereja. Pinangido tusude panitia asaro madohoti rapoti tiktingomma laos gawe undangan. Duksiduk tiktingon tabegema panorangion manang sosialisasi sian panitia. B. Prajubileum di Patupa di hari Minggu tanggal 14 Februari 2020 sada. Permingguan di Patupa Holan Sahali masuk pukul sia 00 WIB. 04
Duksiduk tiktingon tabegema surat parmahanion sian rapot dot pambohalion ni aka preses HKBP di tanggal 10 sada 1 tanggal 16 Januari 2021 di Tarutung 05 Namar Bagas 05 sada tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parboga semma Donawan Purba ST anak niamatta panusur Purba nahinan tubuni natta ST manganar boru simajutak alamat Jalan Raya Lenteng Agung nomor 120 sada RT 005 RW 0 sada Lenteng Agung wilayah Tolu ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu dohot oroanna Laura boru simanjuntak AMD boru niamatta Nimrod simanjuntak nahinan tubuni natta Rospita boru tapubolon alamat Dusun Merpaung Desa Leban Bulbul Balige ruas ni HKBP Tiberias Resort Balige pamasu-masuon patupaon di hari Sabtu tanggal 30 Januari 2021 pukul 10.00 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu di pasu-pasu tuhatama sakka pardongan saripeon nasida 06 ruas napida di hari Minggu sadarion 24 Januari 2021 nungapida ima keluarga Agustinus Samuel Perlindungan Pakpahan ST Inatta Rotua Lastiar boru simanjuntak SE alamat Jalan Jatisari nomor 10 B Jati Padang Pasar Minggu wilayah 10 Tolu pida tu HKBP Kutajaya Resort Kutajaya 07 ruas Namoding nah di hari Sabtu tanggal 27 Januari 2021 nunga jumolo modding amatta Bintoa Marlon Sitanggang umur 71 tahun nahina baluhon ni natta Rumianna Hermina boru Situmorang alamat Jalan Tanjung Barat nomor 11 Tanjung Barat wilayah 2 tatangnya kema asatibu tarabul keluarga namar sitaunoni tikting nasoni jahahon dohot parhepengon ni huriatta bui mata jaha di tikting naung di parade ni huriatta songoni matikting dihita di bagasan minggon noaing huja haima surat permahanion permahanion nomor 30 garing 030 garing sada garing 2020 sada madda potton sude perhalado do ruas ni HKBP di inganan Nabi asini rohani Tuhatta Yesus Kristus dot holong ni rohani debata ama dot parsauran ni toddi perbadia mana madongani hita saluhutna puji-pujian dot hamoleateon ma tapasahat tu debata perdenggan basai namandongani huhut mamasu-masu rapot dot pabohalan ni aka pareses HKBP na dipatupa ni huriatta mamukasian hari Senin satu hari Sabtu tanggal 10 sada 1 tanggal 16 Januari 2020 sada maringanan di gedung Raja Potas Piaraja Tarutung bolas mardalan dohot denggan jala sonang sohari boribuan tagape ikom mangihuton ruhut hai pason na rocking dirapot dot pambohalioni takas do diparukilhon hinariko ni semangat transformasi manang roha namar haubaon transformasi manggobarhon haubaon na ubagas lobisian haubaon na pinaturu ni rupa sabing HKBP makarit koton transformasi di bagasan dirina sadiri ay marhitai bolas huriai mengadopi
paraloan nabinuan ni akka namasa jala setia di jauh-jauh laho mamaritahon barita haluaon naniasion ni debata di bagasan Kristus Yesus. Jala margogo pasauton sita-sita ni roha songon huria namang gulmit togu jala hot marpanidangion marhite pakobasion na umuli nagabe halomoan diadopan ni debata doho di portibion. Laos di bagasan ni ima huriat ta HKBP bolas papatarhon hadirionna laho pasauton pisi gabe pasu-pasu tu portibion huhut madalaton rencana induk pengembangan pelayanan manang RIPP doho rencana strategis manang Renstra 2020 sahatu 2024 di bagasan roha namar situtu. Roha namar haibaruon manang marhaubaon naik toktong ditabori marhite akka ulaon pakobasion namar ragam sian pusat distrik dohot huria dinalaho patuluson roha namar haubaoni ditotopon huriata di tahun 2021 songon tahun pemberdayaan dohot odolan ahu do mamilit hamu jala hupadiri hamu asalau hamu mar parbue jala asamian parbue munai Yohanes 15 dohot 16 pemberdayani naing patupauta sian pusat dohot distrik parjolo tu akka pangula nagok tiki tu akka situa dohot ruas marhite pemberdayani tubuh pangatusion dihinariko ni transformasi dohot roha damar haubaon gabi rumang ni sada pangalaho siasean diganuk ulaun dohot nasa pakobasion di tonga ni huria songon pamatang ni Kristus. Di rapot pareses di parukilhon di bagasan tangiang nang dohot di pabahenan ima kondisi parhepengon ni dana pensiun HKBP songoni nang defisit parhepengon ni kantor pusat HKBP. Otoritas Jasa Keuangan manang OJK nunga paruarhon surat peringatan na paduahon siala tunggakan ni dana pensiun godangna 110 miliar 725.586.840 sada rupiah. Tohodo muse balgani defisit parhepengon ni pusat sahat tutikyon. Alai daktar bahen kantor pusat dobe patukon tunjangan Natal Desember tahun 2020 dohot balajo bulan Januari 2021 tu akka parhobas songoni nang tu pegawe. Sialani di bagasan pos niroha hupangido hamima dohok gomos asa ganup ruas ni huria ukap jalarade rohatta mangurupi marhite pelean hamalateon dohot pangurupion pinangido ma dohok gomos tu sude parsidohok di dana pensiun asa manongoson kewajiban nabe tu ganup huria naso manongos pelean paduahon dohot marboho asa pitor makalaputi laho manongos sosa tung dihamuliate rohado molo ganup huria rade papulik dohot manongos pelean dua dohot na marboho hobartu padurungon na dipatupa di parmingguon jala manigor silu manongos tu kantor pusat di bagasan taonon disakapi huriat dado patupa virtual akun diganup huria songodalan pamurahon ruhu dina manongos pilihan tu pusat.
Ganup dohita makilala pangotak ni pandemi COVID-10 sia namasa di sadok portibion. Songani manang di Indonesia lumobi di tonga-tonga ni ruas huria HKBP. Dihilala akka ruas nang akka pangulan ni huria do pakorhon ni pandemi COVID-10 sia di pangulawon si Ganupari di pangabahan nang mangorui akka rumang ni parsaoran si Ganupari. Pangalahon mangojar rohani akka pangulan ni huria nang doho ruas paubuk dirina tutiki na ginoar songon tatanan baru new normal life. Lamar bisuk mengadopi nama sa lumobi lao mga lugahon pakubasyon di na mamaritahon hatan di debata marhite nama mamarar akka ula-ula teknologi informasi na maju na niasihon ni debata. Pamakeon teknologi informasi taida patubu rumang ni huria di huria marsada-sada nang dohot sian pusat ditiki pandemi on. Tapar hatopot do pabua na suadong sian tongat-tongata na bolas majujur adigan obasna masohot pandemi COVID-10 siaon. Songoninang dohot pakorhon na alay angap pesongoni tahalasod do alanunga jupang vaksin ni COVID-on. Jalanunga di parade pamaretata laos huhus di bagihon bobe masai terbatas dobe ikut tupahatta do pamaretata patudu sitiruon di haradeon nasida perjolo majalo suntik vaksini songondalan makhirpasi asa sude wargani bangsota ditikina parsidohot majalo suntik vaksin COVID. Alay nakpe naung tajalo suntik vaksin COVID ringgas do rikot do tajamoton asa toktong hita marsitiopan tu 5M. Masusi tangan, memakai masker, majamoton parholangan tudongan, mangorui perdalanan, dohot paholang diri sian hari buron. Toktong mahita di bagasan tangiang anggiat tumibu sumisi pandemi COVID-10 siaon. Taingot mahata ni tuhatta namandok. Alay dungo mahamu toktong mardongan tangiang. Asa margogo hamu pasiding saluhu namasai. Laho jongjong di jolo ni anak ni jolmai. Lukas 21 ayat 26. Dohot ale anggia sadok di pangidoro hakku naing horas ho jala hopas hobartu horas nitodim 2 Yohanes 1 ayat 2. Tuhatta Yesus Kristus ima nama dongani dohot mamasu-masu sude pangula dohot ruas ni HKBP. Piaraja tarutung 16 Januari 2021 mardongan tabe dohot tangiang Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Noaing hupas satay partikion tu panitia jubileum. Puji syukur kita panjatkan pada Bapa di surga yang senantiasa mengaruniai hikmat dan kekuatan bagi kita semua dan pelayanan-pelayanan gerejanya.
Yang saya hormati Amang Pendeta Subok Simanjuntak, yang saya hormati semua majelis HKBP Pasar Minggu, yang saya hormati Amang, Inang, Naposo Bulung, remaja yang hadir di gereja, begitu juga yang saya hormati Amang, Inang, Naposo remaja yang beribadah di rumah secara live streaming. Saya berdiri di sini sebagai perwakilan dari panitia perayaan Jubileum yang ingin menyampaikan sosialisasi perayaan Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu dengan tema Gereja dan Jemaat HKBP Pasar Minggu lahir, bertumbuh, dan terpanggil untuk menjadi berkat bagi semua dunia. Kejadian 12 ayat 1 sampai dengan 3. Dalam menyongsong Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu, panitia Jubileum akan mengadakan rangkaian acara sebagai berikut. Pertama, panitia Jubileum sudah mengadakan webinar dengan pembicara Amang Pendeta Dr. Sukamto Limbong MTH atau dosen Sekolah Tinggi Teologi HKBP Pematang Siantar dengan topik arti dan makna Jubileum secara Alkitabiah yang diadakan pada tanggal 16 Januari 2021 jam 18 sampai 20.30, tempat di gereja HKBP Pasar Minggu telah berjalan dengan baik dan sukses. Kedua, kita akan mengadakan pra-jubileum yang akan dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 14 Februari 2021, dimaksudkan untuk pencarian dana dalam rangka melaksanakan perayaan puncak Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu yang bertempat di gereja HKBP Pasar Minggu. Perkiraan dana yang akan kita butuhkan sekitar 885 juta rupiah. Adapun sumber-sumber dana yang dibuat oleh panitia adalah sebagai berikut. A. Lelang pin emas akan disematkan oleh Opus Eporus HKBP. B. Lelang market gereja HKBP Pasar Minggu akan diserahkan oleh Opus Eporus. C. Lelang ulos akan diuloskan oleh Opus Eporus. D. Panitia juga membuat buku sejarah HKBP Pasar Minggu dan akan dibagikan ke semua keluarga yang terdaftar sebagai jemaat HKBP Pasar Minggu secara gratis. Di kesempatan yang baik ini, panitia menerima dengan sukacita bila dari jemaat membuat ucapan selamat Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu di buku sejarah ini, karena itu menjadi memori yang bisa kita wariskan ke generasi kita kelak, bahwa nama kita atau foto ada di buku sejarah HKBP Pasar Minggu. Panitia menyediakan 4 pilihan bagi jemaat. Antara lain, ucapan selamat sepanjang 4 baris tanpa foto. Kedua, ucapan selamat dan foto setengah halaman full color. Ucapan selamat dan foto setengah halaman full color. Ucapan selamat dan foto 1 halaman
full color. Ucapan selamat dan foto 1 halaman cover belakang full color. Untuk menyemarakkan jubileum, panitia juga menyediakan souvenir jubileum, antara lain berupa kaos, gelas, kartu beriji atau e-money, dan handuk. Panitia juga mengharapkan sumber dana dari Silua, dari wilayah 1 sampai dengan 17, dan dipersembahkan pada acara pra-jubileum. Semua lelang ini sudah kami pajang di depan gereja dan bisa langsung pesan ke panitia yang setia melayani semua jemaat. Bisa juga dipesan melalui Sintua wilayah masing-masing. Panitia saat pra-jubileum, panitia juga mengharapkan sumber dana dari lelang lagu, di mana panitia akan mengundang Amigos Band, Putri Silitonga, dan Panda Hutagalung, yang akan ditayangkan secara live. Juga di rumah pun bisa berpartisipasi untuk lelang itu, karena akan ditayangkan secara live dengan running text yang bisa dilihat di layar. Di sini nanti kerja keras seksi dana dan seksi humas mensosialisasikan semua jemaat HKBP maupun di luar jemaat HKBP Pasar Minggu. Poin 3, pesta puncak perayaan jubileum HKBP Pasar Minggu yang akan diadakan pada hari Minggu tanggal 21 Maret 2021 yang akan dipimpin oleh pucuk pimpinan HKBP Opui Eporus. Panitia sangat yakin dan berharap bahwa berkat dan kasih yang kita terima sebagai jemaat Perhalado mulai berdirinya gereja ini tahun 1971 hingga sekarang sungguh luar biasa penyertaannya, mulai dari wilayah 1 sampai dengan 17. Sudah selayaknya kita bersuka cita memberikan persembahan dari berkat yang kita terima sebagai tanda ucapan syukur kepada Tuhan. Karya Tuhanlah yang menggerakkan hati kita memberikan persembahan, bukan karena terpaksa atau dipaksa, bukan pula memberikan dengan bersungut-sungut, tetapi memberikan persembahan dengan sukacita, seperti tertulis di kitab suci kita di 2 Korintus 9 ayat 7, hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dan yang memberikan sukacita. Horas, shalom. Melihat kita saluna. Rohamu puji Allah Barosa, Ibaiya sorohaku Nabi soragamuan, Ilananu rohanami Tondiri mangoi, Pakedot nolunami Pasu, nang mari desiano.
pakedot ngolunami kami ula-ulami. Mayuhatin akon hami agogon mitoktok paluahon namardosa namparjahat na bolong ingananmu roh nami tandigi mangoi pakedot ngolong nami kami ula-ulami. Sipapulik rohana Kami pangoloy diho asamar salabi awagatin nakuko ingananmu roh nami tundimi mangoi pakedot ngolong nami kami ula-ulami. Dameni debatana sumurung sian saluhu narohang imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Barita nauli turpuk jamita di mingguta di minggu patuluhan dung Epifanias imana dienes san bukuni panurirang zona biddu tulu mamuka sen ayat sada torus tu ayat 10 tapai hudihu ma di bibil tabi songonomma hatani tu hatta dungi Roma hatani jahuba tu si Jona padua halihon songonon borhak maholaho tu Ninive huta nabuluni jala tik-tikot tu si tikting si pawoku tuho jadi borhak masih Jona laho tu Ninive khobar tu hatani jahuba alai hutana bulud do yang Ninive di julu ni debata patuluarian partuluarian mardalan labasna dungi dipuka si zona ma mardalan di bagasan hutai persadarian jala martikting maibana madok o 40 hari nari nama jadi marongrong ma Ninive jadi porsea ma akazolmai isi Ninive di debata jala ditiktikon madokon marpuasa sadari jala marulos hori nasida sian halak namagudang rodi namekmet dungi sahak mahata itu raja Ninive jadi hehe mebana sian habang sana jala diosari pakaianna hian siad dagingna jala martujukon hori ibana jala huddul tu sirabun dungi disuruh razaima martikting pawahun tu bagasan Ninive songonodo tikting ni razai dohot donganna akan sangap nang jolma dohot pinahan tole lobu dohot biru-biru dang jadi madai agia aha
dang jadi manggagat aek pe dang jadi inumonna ikon marulos hori jolma nak pinahan jala guguun nabi juju tude bata jala ganup jolma ikon mulak siadalanna narwai dosian hatudosun na niulani tangan nasida iseu botosa anggiat tung marpangulahi jala sol-solan ni debata rohana jala mulak ibana sian parpiar nirimasna asa unang mago hita jadi dung di ida debata pabainan nasidai namulaki nasida siadalan nasida akan arwai gabe di sol-sol debata marohana taringot tu hamagoan na nilubahonna bahenonna hiantu nasida gabe dang saut di bahen ima sahakni turpukta Rian itu hatta hama kadongan saha porsyaun sabar mahita ada tergejang nak kining surat parmahanion sian hidup ni huriata songoni akka sihobasatta na merdumu tuzwilium terjam 10 hida anggo edde Amazing Grace ima sada edde na populer na ni ciptahon ni John Newton na mulai dipublikasikan sejak abad 18 tahun 1800-an. Amazing Grace itu bukan asal dia ciptakan tapi betul-betul lahir dari pengalaman hidup bahwa anugerah Tuhan, kasih Tuhan yang cukup luar biasa menyelamatkan hidupnya. Dia lahir di London tahun 1725. Ayahnya seorang nahkoda kapal kalau tidak salah. Sebelum dia berumur 7 tahun ibunya meninggal. Umur 11 tahun dia terpaksa ikut berlayar dengan ayahnya. Tapi di satu saat ketika ayahnya meninggal, dia ikut menjadi kapten kapal, meneruskan pekerjaan ayahnya. Namun ketika dia berlayar di Afrika Selatan, dia ditangkap dan mau dibunuh, terpaksa lari dari situ. Dan ketika dia berbalik dari Afrika Selatan, kapalnya dihantam ombak, terombang ambing. Lalu dia berdoa, kasihanilah aku Tuhan. Dia selamat. Dari situlah dia menciptakan nyanyian itu, Amazing Grace. Sehingga tahun 1764 dia diangkat menjadi uskup di gereja Anglikan dan menulis lagu sampai 280 lagu rohani. Kesaksian itu menyaksikan dalam hidupnya bahwa anugerah dan kasih Tuhan itu adalah hal yang luar biasa. Setiap orang tentu mengharapkan anugerah itu, mengharapkan kasih karunia itu. Maka rekoton asini rohani dewata di tengah-tengah ningguduan. Dan itu telah menjadi nyanyian juga bagi kita yang diterjemahkan dalam buku ende kita, suplemen nomor 699. Sikokdo asini roham, mulu di Kidung Jemaat nomor 40, ajaib benar anugerah. Pengalaman itu juga terjadi dalam yang dialami oleh Junus, si Jona, Jamita Sadarion. Walaupun di awal kita sedikit harus menelisik bahasa kontula kondisi Jona perjolo jujuni de mata.
borhat tuhuta Niniwe. Nah berjulak kamang perlu do botot sekilas tentang apa itu, di mana itu kota Ninive ini. Jadi molo kota Ninive mengikutkan atlas Alkitab, dia tidak masuk dalam teritorial yang disebut Israel, tapi dia adalah salah satu kota di Assyria. Dan menurut Kejadian 10 manang sada Musa 10 mulai ayat sia lumobi di ayat 10 mulai sahamuan no disi, Ninive itu adalah kota yang didirikan oleh Nimrod. Nimrod adalah orang yang perkasa, orang yang kuat dan orang penentang Tuhan. Dan Nimrodlah yang mendirikan Menara Babel. Menurut Kejadian 10 sada Musa 10 ayat 10, Ninive itu adalah yang didirikan oleh Nimrod. Dan kota itu disebut menjadi kota pembunuhan, kota darah, dan yang suka dengan peperangan, dan peperangan itulah yang menjadi dewa yang paling luar biasa dalam kehidupan orang kota Niniwe itu. Pantas di awalnya mungkin si Zona menolak. Dong dua asumsi mungkin, kenapa Zona itu, Yunus itu bisa menolak pertama kalinya. Perjulu buido alani seramni kota Niniwe. Ai si Nimrod do na perjulu mendirikan kerajaan Babel. Yang luar biasa. Raja yang sangat kuat dan perkasa, penantang Allah, dan sangat keras, pembantai. Jadi budora si Zonahian, buat sedang lawi bana. Allah seramni hutai. Napa jong jokot, sampai sini merodok nama ngalore bata. Yang mencoba mengatasi kekuasaan Allah. Tapi kok mati kiri pajong tukuk ni babili. Bolorom sen no naik nasumar unang mau bi bay unangin na rotong dango jago Tuhani. Pinajong ma satu benua gijang tersoni doi. Lalu Tuhan mengacaukan itu dan mengacaukan bahasa manusia, lalu semua orang berpencar di bumi. Ternyata Nimrod juga tidak bisa mengatasi kuasa Tuhan. Autisa si tongaro perjolo mungkin tu rohani si Zona nang tolakon na borhat tu si. Tapi mungkin ya ini hanya teori kemungkinan. Dijuai ba nama dia melarikan diri ke Tarsis. Ujung ngai iboduk lauti me bana. Dungi di talan ikan. Ai sipata dong rodo hama guanon taboto madok Tuhan. Edung dibudut dekke si Zona disolsoli do dirina. Tolu hari tolu warongin dibutuhan i dekke. Aturan nadang marhosa be dang dong mungkin be mangulu zolma. Bisi. Tapi Tuhan menyelamatkan dia. Dalam perut ikan itu dia berdoa menyesali dirinya. Sianima berzulu tadok amazing grace. Ajaib benar anugerah Tuhan itu. Tentu orang akan menerima anugerah keselamatan itu adalah ketika kita mau seperti John Newton tadi, termasuk Yunus yang dalam perut ikan itu mau berseru kepada Tuhan, Tuhan tolong aku menyesal, aku salah, aku mau melakukan perintahmu. Di palua masih zona sebutuhan ni deke. Bapak Ibu, saudara-saudara, ima perjolo di latar belakang ni turpukong. Memang di pengajaran Tuhan Yesus kadang hidup main sayujut
lau menciptakan memurnikan diri manusia sedi patudusi bana tudus songon nama ngalala perak go. Dia harus dibakar dulu baru terlihat kemurniannya. Alai yang gohi tenian unang jolo rona hacit, unang jolo mangai, unang jolo ro lam roh hasusan nebuluni asatadok Tuhan selamatkan aku. Alai kadang gose patek kosongone. Tuhan marah dulu membantai, memarahi manusia itu, memarahi bumi. Lalu dia memberikan anugerahnya ketika orang mau mengenali dirinya dan berbalik ke dalam jalan Tuhan. Jalan ngagabe podai di huriatta manghiut pemartelu ternagenorana sola gracia. Masuk mahita tuturpu jamita sadarionak kamanginang. Dijo muse si Jona disuruh ibana borhat tuhutan iniwe. Borhat ibana beritakan bahwa kota Niniwe itu akan ditunggang balikkan, akan dihancurkan sama seperti Sodom dan Gomora. Pangisine kom mate, hutai kom marokso, tik-tik kom ma, borohak maho. Lalu dia bergegas dan pergi ke kota yang seram itu. Lau may bana maberitahon. Aduna terjadi di hutan Niniwe. Na perjulu dan adong di antara ni turpukon, apakah orang Niniwe telah mendengar kejadian yang terjadi dalam hidup Jona, Yunus atau tidak ada diceritakan. Mulu zului begitu mau si Jona di halwarom sebutan ini. Siapa tahu itu yang membuat orang Niniwe begitu respon yang sangat luar biasa, down. Tapi ketika Jona pasahaton hatani dewata madokon ikon masa maopat pulur arenai marongrong mahutan ini weon. Ini akan ditunggal balikkan oleh Tuhan, ini akan hancur. Responnya luar biasa. Di ayat 5 terlangsung go dungi porsea manesida tu dewata. Tidak ada yang lain. Dungi porsea manesida tu dewata. Bahkan raja Niniwe itu turun dari tahtanya, turut cek kasangaponna, dan dia memerintahkan 3 hal. Marpuasa masudiah laki. Marpuasa ima sadatiki martangiang mangorom diri zonok tu dewata. Dungi bergabung marulos hore mulai bata korra tersongon na marulos tujung sibulangi maun paduluhon hapariron hadangolon bergabung sedih penyesalan. Dan raja itu memerintahkan itu juga. Jaladak kolak kalaki. Doho donang akapahapahana doho dorbia biru-biru. Dang boy minum maik manang mangat pe. Semua. Ima respon ni hutan Niniwe.
ima responni nang raja panggung komi i dang dipatakang be dirina kamanginang hiradia mana neng dohonon ni turpuk jami taon tuhita mulu didok di temani minggu tahun kemurahan Allah yang menyelamatkan asini rohani debatana peluahon sasitong asini rohani debata dang boy begabusatta dang boy bedakat tidak konotta dang boy bedohonotta dang dihita nak sahat di portibiona sini rohani debata ai ido haroro ni Tuhan Yesus Kristus nok patar di tonga-tongatta nok patar taha tidak kot di bagasan hapor siaota nak patar di tonga-tonga ni ngulu ni akan aporsia dang boy beda honom minang naso di jaloho asini rohani dewata dang boy beda honom mamang naso di jaloho asini rohani dewata ay ngaparto hapori hanguluan na manok tong roy sa liling ngatar didi guarmo di si ngatar saha guarmo nang di banua gijang dang boy beda dok dang di jaloho asini rohani dewata saha ru di nuai persoalan na saya sering gue doa kapar jami tahun mulu dia pistilin aking Markus sadaya kamanginang yang diinginkan oleh Tuhan Yesus adalah perubahan hidup secara totalitas. Petrus iuto nao dungi way dok si Petrus si Markus inaking ditinggal hom mazalanay. Dia meninggalkan kebiasaan lamanya. Dia meninggalkan kebiasaan buruk. Ido molo di ajaran nih, maaf molo di Hindu atau Buddha ajaran Siddhartha Gautama itu tentang pertobatan amanginang. Dia memahami pertobatan itu harus berputar 180 derajat. Yesus juga seperti itu tadi dengan Petrus itu. Dia berputar 180 derajat. Dungi ditinggal hon ibana mazalanai. Asa molo tadok nung ngata jalo nung nga di bagasan asini rohani Tuhan Yesus Kristus cita dang bubi mulak kamang tu habitat nasomali tu bakko na buruki tu hasomahalan na ding nasudinggani tu roha nasohasiai tu pangulaon nasudinggani tu pikiran nasotamai dang buibi harus minimal bertahan. Hidup didok akan perperibahasa seekor lembu tidak mau terperogok 2 kali dalam lubang yang sama. Jaya wala parmaha korbuhiad duau kamu ada kamu na mengalami marmahan. Gua walami do marmaha korbo do yutana bidang lubu bolohya sehali unang gulubu dak kuboto ale horbo be bolohya ibolusi sada si bolusut tinugu ikom mga karonggang ibana malikom bolus niulak kom musemulak tusi dangului nongkan dak mau sampai rupeng petahui gungai sungil lay. Dia enggak mau. Bagus dia memberontak. Ale melozol mawado. Ngai boto salah dang dinggan. Ido, manang ngadi boto ibana yan dak si bayano ni. Ale yolo no musi ulak ko dituntut. Dituntun ibana diulak kon nasongoni. Jaga behudok matarengot tu berbahasa isongonon. Kalau berbahasa itu menyatakan tidak mau seekor lembu terjerumus 2 kali dalam lubang yang sama ninna, molozol mawolo mangulehulak kok kasalan naro haurangan na berarti buamai. Ulub buamma bauna ngatong kasarate. Begitu. Asam molo nga di bagasan asini rohani debata kita baya kok kamu mak sedakan raza nini wei ya kamanginang turut cihasa ngapon nai
ikom mertikting mamarsoba tu debata. Meninggalkan dari manusia yang buruk, perilaku yang buruk, manusia pembunuh, pembantai manusia. Bertobat. Berubah. Nyan na maulu na bertobat onak kamanginang. Maul, kunak kwata do. Maulu bertobat. Hidup bain ada terbatas di pengetahuan teknologi, ya terbatas di peralatan. Sebenarnya sudah saya buka channel yang disebut dengan metanoia, pertobatan. Tapi pertobatan tidak akan pernah lahir dalam hidup manusia ketika Tuhan tidak mau bekerja. Kita biarkan bekerja dalam hidup kita, tidak akan pernah. Abaya kok kamu mah ayang ko sumangula do hatane si Tuhan Yesus naking na si Petrusi, tidak mungkin dia mau meninggalkan jalannya itu, kebiasaan lamanya itu. Kalau orang Niniwe itu tidak mau langsung mendengar, karena Jona si Jona perwakilan di debata panurirang nasi nuru debata, kalau mereka tidak percaya akan perkataan yang disampaikannya dia itu, tidak mungkin orang Niniwe itu berubah dari habitatnya. Jekot di panos do Tuhani mengula. Harus biarkan hati, pikiranmu, tindakanmu dikuasai oleh Tuhan. Walaupun itu proses yang sangat sulit sekali. Sulit do bertobat. Ya, dan memang daksongo nazarannya kakak. Uga monasik kita punya tahap-tahap. Ya, mulai sian langit perjulu, paduahu, patuluhu, paupatu, palimahu, paunopon, sampai dengan langit ketujuh. Itulah pertobatan yang sempurna, kehidupan yang sempurna. Nah, ndak pola songoni, alai memang punya proses do pertobatan non, perubahan non. Ada waktu untuk mengerjakan itu. Alani do kamanginang parjolo manghiutot turpukon, tungu nang maului parsuruan ni Tuhani. Ima parjolo. Taati Tuhanmu, lakukan apa yang diperintahkan Tuhanmu. Ului parsuruan ni Tuhani. Ului bahana di bagasang ngulum, tungunak tulak ibana. Nabaduahon tangihon hatana. Saliling dangolo hita manangihon hatana, tukso mungkid do gabe sahat asini rohani debata na sempurna, asini rohani debata na manoktong dang mukis sahat dihita. Mariswanggo asini rohani Tuhan Yesus, molodak tapelihara asini rohani Tuhan naksahati, asa tuwongot Tuhan nguluan na manoktong si saliling ililing na. Lanidok ka manginang tuktaului matuhatta. Para si rohani ibana dang lomoro hani ibana asa tuhamagoan tuhamatean tuhasosang ngulutta. Dang lomoro hani Tuhani. Alai seunang ma sairo uhum do pamit cangon di debata. Asa tetad ibana. Asa jujuni turpukon tuk takas maului debata asa sikop asini rohani debata di pardalanan ninggulum. Amin martang yang mahita mauliante marohanami diho adi Tuhan gok asini rohamdo portibion napaluahon portibion nak kami
tukso di halomoh kodo hamatian ya kapar jahat. Alai di pau pemanian rohana asa mengului bana. Disima Tuhan tadana debata parasi roha doho. Idona masa nang di huta Ninive. Huta naguk sak mudar. Kota pembunuhan. Penganiayaan. Jalan napina jongjong ni halak nagugu nanaing mangatasi huasom. Aledang di paluaso tu hamagoan. Takas do Tuhan para si roha pardengkam basa do. Alani di jauhon horo Tuhami Tuhan. Asa saya marhamu baon hami. Mu roha nami. Mu pikiran nami. Mu parulon nami. Unak terima so dihami. Unang marisuang harorom tu portibion nong roho di bagasan Kristus Jesus anak mi nong patar di bagasan hanguluan nami. Seunang paluas sami Tuhan tuhamagoan alai say tuhamubauma ngulu nami. Ai para si roha jala pardenggam basa do. Mulu sipata Tuhan gali hami pargugoy hami di bakasat tod di porbadia asa sa itoktongi baru hanguluan nami di bakasan pertobatan hanguluan nami salam martabba Tuhan kolong ni roham las ni roham di hanguluan nami tangyak konon nami ma Tuhan suri ruas ni huriam Dumobi na marhabo ni roha dinaborhat sahalak ruas ni huriam Tuhan sian wilayah 2 patiur roha nak pikiran ni sudi keluarga iya sa margugu mangadupi akkasi taunoni apuli jala asadenggan tiur Tuhan sudi ulaun nang pardalanan nasida sahak rodi naborhat pataruhon na tua-tua nahin holongan nasida nangaka program ni huriamon ali Tuhan tuhodo pasahaton nami dinanaing marta jubil hami tahun parasini rohaun tahun hadameon tahun haluaun perguguy hami Tuhan patulut soni perjulu tu diri nami sebuih hami sudi Tuhan tak kasrak marulup-ulup ai say marojahan di hatamdo hanguluan nang kuriam sasudi Tuhan tarulahok kami akasi hubasan nami di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu maruas ni huriam sian na mekmet danak remaja naposo na tua-tua lansia sasudi Tuhan di bakasalas ni roha dohot hahi pason akan marminggun waing Tuhan di tonga-tonga ni bagas nabi martangi yang toho dongani ramoti nasida lumubi di tonga-tonga ni pandemi naso haruadong dope Tuhan moru hidahami pergugui pamatang nami saluhuna samargugu pamatang namion mangalo nasar ragam ni sahid nanang ro mangago hanguluan nami samarulup-ulup pami Tuhan sudi memuji doh pasangap pongguarmu mauliate marohan nami diho ala Kristus Jesus Tuhan nami amin tapasah mapiliata tapuji ma Tuhata Donde
Tatangnya koma piliata Ali di mata amanami na di banwa gijang hodo harorone saluhut si lehon nadingkan doho nasa udi basa na mau diutus hubasat hami masian na lehomi tu hami pilihan nami tuho sejalo magi wakna hutsus di zulum pasu mai jalaramoti asa hoparasyak kami pilihanon patibulhon harazam di tonga-tonga ni huriam doho di portibion Uhai marohanami marhiti hite todim asalam hutadahami gudang ni silehon-lehomi tuhami asalam gir-gir kami madok mau liante tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di banwa gijang sai pinorbadia magoarmo sai Roma harazomu sai sauk malomo ni roham di banwa tongon songon na di banwa gijang lehom matuhami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tohami una kami togihon tu pangudzunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian tohata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala sayasima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaworohom madamena tutodim. Kudul johita satokin menjo dibuka
Pitu. Song leader coba dibuka nyanyian kita 653 Sudehita. Ini akan kita nyanyikan nanti setiap minggu walaupun setelah selesai ibadah 653 dan ini akan tetap menjadi lagu terakhir nanti. Ya. Onom 5 tulu. Sudah kita buka-buka detai. Dan coba. Oke, tarik. Mata mado ingotota tao para sinirohano jubileu parningota lihita sauriao nunga 50 tahun nauko jakuriaon tahun parolo-olo podo odina saruriaon ayat 2 tahun lokon dengan masa na itajano sian debata saludo disarimo nariko dingolutao lam tugu maparsa orang ihitahurianao rado masih tangiang mamarsi urupan hitao ayat 3 ruas akan nama tua baeti ruang kita otoko maradopon anak kota kakas maimoti toko sundut na uposo ido na sumika dihitao tugu tangi ako maasa jono tuleba na aya oba holak kamu kakas mata urai anak ni huriai asa jol mahalobo ni hitanang huriai ima pesan moral doho partodion ni jubilium horas mahita. Si pagono sai tapat maao sai unaman daudan osean ako si pagono tibu man maan ako tutu Dohot munarmi
hidup